kardom nelibirta life hand bang phi samiti mola rokang phi lasino nang tonpen birtar jupon ekha sonsi lakha ingoi rapho nilip MAC ke pardo upper tarapum chelang pesi non MP ka chidan dunji je ai katha raphan kipa hai ji aphan pura ni phai clear ni lower tarapum saitaro arongalo wood ke rekame paman po laso ame yalo APHLC henlo longri la pen kheya phan ka chin hon ko pen acho BJP pen bangkri sirkep chipa okte la pen BJP pen chi osi je ai katha raphan chi pahai ji la pen hempre ka farma nang chi song pivek ji pu pen acho api apo chi otekang si je ai katha ra lo nang chipa okto laso ame yalo rajas tiso Samson Teron lapen ari sango atum pen vote ke rek lapen chipa okame pachun po tasi lantam sina boka jantan bijuli toron pi report kerta lai jok rek nahi kilometer hokkep kali kilometer suri sita dam nangji pulote dam dekko lapen pali dam veko lahalo APHLC aprangsa kemang kar bilapen tribal atum jok nahi laso posi nilitum pini halloween pen setame nilitum dak nang li nang koklo atima nilitum kar bi pulotang te ok ubi ituni sibek lapen na hok ta korte lo na hok ta injir lo la hok ta pai iku lahan lo tum akemang makin nasi jok nahi posi nilitum dak bang lapen ladak kupia posi bang nang kok ma alam te bang lahan lo lake 6 schedule iletum government of India pen iletum phan nang pichik pilo aron la inglong akhe tum ke jok je phan labang so birta ke me nang than je phan se pini iletum dak tang lo la pen labang so 6 schedule pen se tum longri longpat kadu ka bian nak chirai ko munji non iletum ong dung atum che than lo ke bege che tum along rilong nang bat olo po alam se tum che than chot seta ko puson pen si la ke bege che tum phan itum ladak pen ke tharle po itum ki jut ke tum aron long lang nangko ba kod along le tum che danji pusta kod atum itum hanang pukok di konat aron alolong se ke tok lapen angdeng pi angdeng su kona se ke tok itum ilitum hanagar juja no aposi ilitum apal 6 schedule to the constitution of India development of long deng nang lapen itum akemma area mate lake long nai la hello angdeng pi haroini rat di camera di lake 244 autonomous state bang ilitum constitution ateng pen ilitum han par sai nang iki labang itum chode ngunjek nang ki lapen labang so aron mate labang so hem prek kupuson si chode nun populatang te thek serabang tuhan si parliament long tum toy nai lasin non karbyang lo kaprek a party ban lang non ki utot tuhan kali ilitum heglong lablo kapa a party tin mana chomat elo kit chomat me ke APHLC bhat chalo lasi rat atum non adhiu sai je sarjai kathar ke inut IAS officer IAS lotang de India angbong ke sakurian morengan ke kethe nai kang tu nai lo lake prime minister dum office along si dodun longpu ba dodun ki dodun apuna chaki chokli madang jong si klembo malang lotang te lasi non alangli bangke aron atang akit he akibi anta kachini pangtak ni bian ket thek amunit alangli ki aposi itumakar inai jongsi APHLC phane vote ki pipen pe hai dum no pote 244A lake autonomous state one vek po 100% guarantee lo lapen itumakar inai dak itumalong rilong 6 schedule mate itum karbi lapen kaprek tribal khai so tumsi ladak do unchoji lapen boreng dalong unchoji election kar jab lapen voter list long kadu kabe lapen rong asar ajak kong kipang tang village council keseng kadu kabe ta ingthim lim pen pachun pon det tu pusi nili phanta birta pi akon nili law secretary ahin pentame aron natang ahin pentame nili angtum khalpam acha sar ni nar jutla mane pini dadak nang tumla so program jai make along la akaparti kaprek la pasong kaprek political party nang tumno chepa okdun do la pulma la se bangko andon nang li thanda pini ladak kongres pentado lapen ASDC pentado lapen BJP pentado lasi pangrumpet doning ko raket thombak amoy 2% phan birta nang pilo lapen ladak nang join nun lasi mip pikalam lo nili 2019 aningkan APHLC pahay nang ma JI kathar pahay nang ma JI kathar pahay nang ma se do pangtang nang ma lamding road rong monjir pathu aklamalo APHLC vote ke rekamai padupon pini APHLC pen MP candidate JI kathar IAS retired scrutiny pass pen
wood ke rekamai lamding road rom manjer pathua klamalong wood ke rekamai padupon bangso hut APHLC aphan ke kroyoga datum chitong dunsi APHLC ke pahaji aphan aning che pathepon lasinon aleng ditum ke than pon alam archu ponsina news desk report birta live ang klembom huta sa photo ta ha pia bang ako kating ben klem kede amat ilitum aphan SDC aphan nong ke kroyatum obitet pachup pay fair ni non ilitum bhanda APHLC bhanda la puji la tuke Jom si pachup pay pen lok si kami claim ni pulote la ke un ilu aman asamis tum ni tum luko porhe hu asamis si nili ka porhe du na pot class trok anje misa ko tha theng suti pachup pay ke aking ti hek kai ke ma ke aking dinglen le le la si ni tum ma tha thulan te non ke la polilu Pacu bay nang ni kapin kita belum ketok ating manager klaim lock na usik itu klaim bom lo kopi apa si kitab ke orang ko kopi apa si kitab ta aron kitab ke orang ko athema ke det kacari pulo tante jat akam le klaim li busita aron kan si klaim itu mon ke ron si kecetan Ron kecetan inang ko katikela hello ala ini tu mapan politikela jakong ana nang kiciat jipu kabor I lapen itu mabo reng war saido an nang kiciat lapen ini tu malong le pelang lo tang te pini berta ke lapan si kang ton pon iglo dumithang me kurwang thu